بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الصراط. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم آمين. كذا الصراط فالعباد مختلف مرورهم فسالم ومنتلف. Суртан тӀе дуьйцу хӀокхо, тӀехбовларехь Делан леш башха-башха а хир болуш. ТӀаккха хьалхавер верг ву, чувужун верг ву, вай Дала чудожарх лардойла. والصراط, сират бохуш дерг лугӀатан Ӏарб маттехьара цуьнан дош долу маьӀна: الطريق الواضح الصحيح. ТӀаккха билгал болуш, къегина болуш, нийса хила болуш болу некъ бохург ду сират. وفي الاصطلاح, хӀокху Ӏакъидат Ӏилмангахь, истилахьахь, кхуьнан дош долу маьӀна: جسر ممدود, дахдина тӀай ду, على متن جهنم, тӀаккха жоьжахатин цуьнан бух тӀехула. ترده جميع الخلائق, Делан массо а халкъ а оцу суртан тӀай тӀе догӀур ду. ما عدا طائفة من الكفار, керста нахах цхьа тоба йоцург, يعجل بإلقائهم في جهنم من الموقف مباشرة. Сихо йир ю уьш чу кхиссарехь жоьжахатен чу, оцу махьшар майданара, тӀаккха сиха дӀа чу кхуьссур болуш болуш йолу тоба ю. Уьш хьуна а дайна, тӀай цаьрга бех ца дойтуш дӀа чу кхуьссур болчух тера бу-кх уьш. ويسير على الصراط, оцу тӀайна тӀехула, оцу сиратан тӀехула дӀагӀур ма ву хьуна, من يدخل الجنة, тӀаккха بغير حساب, барт-хаттар доцуш, ялсамани чу воьдуш верг. والكل صامت, массо а таппал Ӏаш хир ву вист ца хуьлуш, لا يتكلم, къамел деш хир ма бац, إلا الأنبياء, пайхамарш боцурш. يقولون, уьш олуш хир бу: اللهم سلم سلم, маьрша дита ахь тхо, маьрша дита ахь тхо, хьалха да ахь тхо халонах бохуш, пайхамарш беттар болуш болу мохь и бу, إلا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммад воцург, цо беттан болуш болу мохь, سلم سلم أمتي аьлла, сан уммат маьрша дита ахь, сан уммат хьалха даккха ахь бохуш, цо беттар болуш болу мохь и бу аьлла. وقد اشتبه الأمر على المعتزلة. МуӀтазилаташ тӀехь жима кегаделла кхара болх, вукху вайн мавадиӀашкахь санна, жима кегабелла уьш, эделла царна, кхара болх буй, сират, сурт тӀай бохуш дерг. فظنوا, царна моьттина тӀаккха, أن هناك تعارضا في الأوصاف. Сират дуьйцуш, цуьнан сифаташ дуьйцуш даьхкина хилла долуш долчу адиллаташкахь, ахьадисаш юкъахь, цхьаъ цхьана кепара дуьйцуш, важа вукху кепара дуьйцуш, дуьхь-дуьхьал долуш долу маьӀнаш ду, таӀаруд ду царна юкъахь аьлла, и тарделла царна. ولذلك, цундела, шайна и тарделлан дела, لم يعترفوا بالصراط على حقيقته المشهورة. Шен хьакъикъи долуш долчу, бакъонца долуш долчу, тӀаккха маьӀненгахь долуш долу сират, и къобал ца дина цара, и хилар мукӀарло ца дина цара. بل صرفوه عن ظاهره, захир тӀехула долуш долу маьӀна дӀахьовзийна цара. Хьакъикъи захир маьӀна дац цигахь лууш дерг, тӀай дац и аьлла цара. وقالوا, аьлла цара, المراد به الأدلة الواضحة. Билгал долуш долу далилаш ду дӀахӀоттор долуш, хьалха хӀоранна шена-шена аьлла, иштта и маьӀна даьккхина цара. فليس هناك صراط حقيقي, бакъ тӀай дац цигахь, ممدود, ша дахдинарш, على متن جهنم, жоьжахати тӀехула, يمر عليه الناس, нах шена тӀехула чекхбевр болуш, иштта тӀай дац аьлла, муӀтазилийн Ӏакъидат ду иза. أما أهل السنة, вай хьалаьцчи, فيرون, царна гуш дерг, царна хеташ дерг, тӀаккха цара дог тешош дерг хӀун ду аьлча, أنه ليس هناك ما يدعو إلى هذا التأويل. Оцу таъвил даре кхойкхуш хьашто йолуш цхьа а хӀума дац боху цара. Захир долуш долу маьӀна дӀа а даьккхина, цуьнан таъвил даре хьашто йолуш кхойкхуш цхьа а хӀума дац, цхьа а хьашт дац цигахь и дан. وصرف النصوص عن ظاهرها, тӀехула долуш долу маьӀнех уьш дӀахьийзадаре хьашто йолуш цхьа а хӀума дац цигахь. ХӀунда? لأن الحقيقة ممكنة, бакъдолуш долу маьӀна и кхочуш хила тарлуш ду. Далла шена луъучу барамехь шен ницкъ кхачарца тӀай дӀахӀотта йиш йолуш ма ву иза. ТӀаккха, واختلاف الأوصاف في الضيق والسعة, тӀаккха оцу сиратан куцаш дуьйцуш даьхкина хилла долуш долу хьадисаш дуй, готта хир ду суртан тӀай, шуьйра хир ду суртан тӀай, ТӀаккха одно и то же время, цхьана хен чохь готта а долуш, шуьйра а долуш бохуш долу хӀума, и таӀаруд, и танакъуд хеттара муӀтазилашна. ХӀунда аьлча шайн Ӏакълияташкахьа, шайн болх беш болу уьш, нийсар болх бина хиллехьара галбевр бацара уьш, основной упор церан Ӏакълан ма юй церан, тӀаккха шайн хьекъалца иштта маьӀна дина-кх цара. يمكن فهمها، и واختلاف الأوصاف يمكن فهمه, кхета тарлуш ду боху. Церан авсафаш баш-баш хилар дуй, сифаташ баш-баш хилар, муха, باعتبار المارين عليه. Оцу суртан тӀе тӀехула болуш болу нах буй, церан тергам барца, церан хьоле хьаьжжина, церан Ӏамале хьаьжжина, церан къиношка хьаьжжина, и сурт тӀе готта хилар, шуьйра хилар а. Церан тергам барца вай кхета йиш йолуш ду цуьнах боху. ТаӀаруд ца хуьлу цигахь боху цо. حسب أعمالهم, церан Ӏамалшка хьаьжжина, التي تنير لهم الطريق. И некъ, и сурт царна нуьре беш хила болуш болу Ӏамалш яра уьш. فالعصاة يشق عليهم المرور, Ӏесачарна хала хир ду оцу суртан тӀехула чекхвала. حتى يبدو أمامهم الطريق ضيقا حادا. Готта а болуш, ира а болуш некъ гучубер бу царна хьалха, Ӏесачарна. والصالحون يعبرون بفضل من الله, Делера диканца дика нах тӀехбевр бу, хало йоцуш. فيرون, царна, الطريق, и некъ гур бу, и сират гур ду царна, أمامهم واسعا سهلا. Шуьйра а болуш, атта а болуш. ТаӀаруд дӀайоккхуш бу ахӀлу сунна, муӀтазилашна хеташ йолу. وهذا ما ورد أيضا، وهذا ما ورد أيضا, иштта деанарг ду хьуна, أن الناس, нах хилар, يختلفون في المرور على الصراط. Сирата тӀе тӀехула, тӀаккха тӀехбовларехь цхьатера хир бац, башхо йолуш хир бу нах. فمنهم من يجتازه كطرف العين, бӀаьрганегӀар тухучу заман чохь сиха дехьа вер верг ву. ومنهم من يمر كالبرق الخاطف, стегала хаьштиг ю, тухуш хила йолуш йолу. И санна, тӀаккха сиха чекхваьнна верг ву, أو كالريح العاصف, чӀогӀа баьлла хила болуш болу мох буй, мох санна сиха чекхваьнна верг ву, أو كالطير, тӀаккха олхазар санна, цуьнан скоростехь чекхваьнна верг ву, أو كالجواد السابق, хьалха йолуш хила йолуш йолу дика говр дин буй, чехка боьду-кх иза, масала, и санна чекхвер верг ву. ومنهم من يجتازه سعيا, иштта легкий бег еш, иштта водуш чекхваьнна верг ву. ومشيا, волавелла чекхваьнна верг ву. ومنهم من يحبو حبوا, текхаш, волавала аьтто боцуш, текхаш чекхваьнна верг ву. وإنما كان ذلك, дерриге иштта хӀунда хилла хьуна аьлчи, التفاوت, и башхо ю царна юкъахь йолуш йолу. حسب التفاوت في الأعمال الصالحة والسيئة, дикачий, вочий Ӏамале хьаьжжина ду-кх хьуна боху уьш, царна юкъахь башхоне хьаьжжина хир ду-кх церан тӀехдовлар. دليل ثبوت الصراط, сират хилар, тӀаккха далил хӀун ду аьлчи, أنه قد ورد في القرآن الكريم, Къуръан чохь деана, حيث يقول سبحانه: اهدنا الصراط المستقيم аьлла, цхьаъ таъвилатах таъвил ду, кхузахь далийнарг, оцу сиратан тӀехь тхо нисделахь аьлла. Фатихьат чохь деана долуш долу аят. كما ورد في السنة الصحيحة, тӀаккха сахьихь долуш долчу суннатехь даре терра, ذكر الصراط وأوصافه, сират а, цуьнан сифаташ а хьахадар. يقول عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано боху: ثم يضرب الجسر, тӀаккха тӀай дӀахӀоттор ду, على جهنم, жоьжахати тӀехула. وتحل وتحل الشفاعة, шинне кепара де йиш йолуш ду, тӀаккха шапаӀат хир ду, шапаӀат Дала пурба а лур ду, хьанал дийр ду пайхамаршна. ويقولون: اللهم سلم سلم, маьрша дита ахь, маьрша дита ахь, эр ду цара. قيل: يا رسول الله, хаьттира хоттачо, хӀай Делан Элча, وما الجسر, и тӀай хӀун ду аьлла. قال: دحض مزلة. دحض مزلة. Цхьа маьӀнангахь ду, и шиъ дош когаш нехан шерш дерг ду хьуна и шена тӀера дӀа. فيه, оцу сиртан тӀай тӀехь хир ду хьуна, خطاطيف, эчиг хӀумаш, крюкаш юй, тӀах олий ду хьуна, хьа а оьций, жоьжахати чу кхуссуш, вай Дала лардойла цунах. Наха жижиг хьалауллуш хилла шу муха хуьлу, крючок ца хуьлу? Цу кепара хӀумаш хир ю боху цу тӀехь, خطاطيف, كلاليب аьлла. Кхунна дополнение ю хьадисан, кхо доцца хьахдина иза. Цара катухий ду хьуна, хьалоций жоьжахати чу кхуссуш. Дала лардойла вай. وورد أيضا, иштта деана хьадисашкахь, أن الملائكة, малайкаш хилар, تقوم على جانبيه, дехьара, сехьара шина агӀо оцу сиратан дӀахӀуттур долуш ду уьш аьлла. وكذلك الكلاليب, тӀаккха уьш вай юьйцур ю шу крючокаш яц, эчигаш уьш ю-кх уьш. التي تأخذ العصاة, Ӏесачарах катухур долуш. فتلقي بهم في النار, тӀаккха жоьжахати чу а кхуьссур болуш. وأن فيه طريقين, ши некъ бу цигахь аьлла а деана, فأهل السعادة يسلكون طريق اليمين, декъала хилларш аьтту некъа тӀехула гӀур бу, وأهل الشقاء, дакъазбевлларш, يسلكون طريق الشمال, аьрру некъа тӀехула дӀагӀур бу уьш аьлла. Иштта деана боху хьадисехь. Тайп-тайпана авсафаш даьхкина-кх цуьнан. اختلف المفسرون في قوله تعالى. ТӀаккха Къуръан аят ду. Тафсир охӀлунна хилаф хилла من زمن الصحابة дуьйна дӀа оцу аятан хьокъехь. وإن منكم إلا واردها. Шух цхьа а ма вац оцу жоьжахатин чу вогӀур волуш бен аьлла. كان على ربك حتما مقضيا. Дала шен кхелахь сацийна, шена тӀедожийна, чӀагӀдина хӀума а ма дара хьуна иза баха. ТӀаккха ша верг гӀур ву те аьлла. Цхьаболчара чу гӀур бу, Ӏазап ца деш, царна гайта а гайтина, хьалабоккхур бу аьлла. Вукхара и على متن جهنم дӀадоьдуш хила долуш долу сират тӀе дуй, и боху маьӀна даьккхина, цу тӀехула дӀагӀур бу, бухахь царна жоьжахати гур ю аьлла. Вуруд и ду аьлла цигахь лууш дерг. ثم ننجي الذين اتقوا, Делах кхийринарш хьалха бовхур бу, оцу жоьжахати цӀарах а, жоьжахатинах, ونذر الظالمين فيها جثيا, тӀаккха дӀатекхаш а чохь дуй хьуна, зулам дина хилларш буй, керста нах, Ӏеса нах, уьш буьтур бу бохучуьра ара ца бохуш. والأظهر, вайна бакъонца тӀех гуш цуьнан дош долу, вай нийса хеташ дош долу маьӀна, أنه الصراط، وإن منكم إلا واردها бохуш дерг дуй, дамир сират и йоьдуш. Жоьжахати ца боьлхуш, суртан тӀайна тӀехула чекхбовлуш. فجميع الخلائق ترد جهنم, тӀаккха мел кхоьллина долуш долу халкъ а жоьжахати гӀур ду, بمرورهم, уьш тӀехбовларца, فوق الصراط, суртан тӀайна тӀехула. Жоьжахати гӀур бохург ду, и жоьжахати шена ган а гуш, цунна тӀехула бевр бу уьш боху маьӀна ду. Чу бахам багор бу боху маьӀна дац цуьнан. حتى الأنبياء, хӀокхо хӀун гойту вайна, пайхамар жоьжахати бан йиш йолуш ма бац. ТӀаккха пайхамарш а суртан тӀехула чекхбевр болуш хилча, والشهداء, гӀазотехь эгнарш, والصالحون, Делан гергара дика нах, эвлияаш а. فينجو هؤلاء, хӀорш хьалха бевр бу, وتأخذ الكلاليب العصاة فتلقيهم في النار, оцу аьчкаша каетташ, тӀаккха Ӏеса нах хьа а веш жоьжахати чу кхуьссур бу баха. وما ورد في تفاصيله, оцу сиратан детально шен-шен хьокъехь, иштта ду, вуьштта ду бохуш, даьхкина долуш долу хьадисаш, къамелаш дуй, نفوض علمه إلى الله تعالى, цуьнан Ӏилма АллахӀан дика хаьа аьлла, Деле дуьллур ду вай. الخلاصة, чулаца. Доцца вай хьааьлчи, أن جميع المؤمنين, массо а муъмин нах буй, Делах тешаш болу, يعترفون بالصراط في الجملة, в общем, къобал деш бу, хилар дог тешош бу, признавать деш бу. والمعتزلة منهم, муътазилас сират ду ма боху цара, но шайн гергахь дош долчу маьӀнийн санна ду боху цара сират. والمعتزلة منهم, царех бу хьуна, يصرفون النصوص عن ظاهرها, тӀехула дош долчу маьӀнах дӀахьийзош берш бу муътазилаш юкъара. ويرون أن المقصود الطريق أو الأدلة الواضحة, некъ буй, дӀабоьдуш хила болуш бу некъ маьӀнингахь, я къегина дош долу далил маьӀнингахь дина-кх цара сират, и ду-кх царна гергахь дош долу сират. В общем, сиратан инкарло еш бац уьш. Цундела куфралле чу ца эгна уьш. Таъвил дина цара. ТӀаккха цара нийса доцуш долу таъвил дар бахьана долуш бидӀат охӀлунах лерина уьш тӀаккха. حكم الإيمان بالصراط, сиратаца ийман дилар хьукм хӀун ду? Цуьнах тешар, цуьнах ца тешар واجب, цуьнах тешар важиб ду-кх. ومنكره كافر, сират дац аьлла, инкарло еш верг кафир ву. ХӀунда? لما سبق من الأدلة, вай хьалха даьлла дош долчу далилийн дуьхьа. Оцу далило шу гайтина вайна, къегина дош долу маьӀна хьан билгалдаьккхина сират хилар. أما منكر هذا التفصيل فليس بكافر. Тафсилаташ дарий даьхкина дош ду, иштта ду, вуьштта ду бохуша, царна инкарло йинарг, иза кафир хир вац, ولا فاسق, фасикъ хир вац баха. ХӀунда къегина чӀагӀдина дош долу маьӀнаш санна даьхкина дош долу далилаш дац уьш, цундела. الحكمة من الصراط. Хьикмат хӀун ду техьа? Дала суртан тӀе дӀахӀоттор хиларна, إظهار فرح المؤمنين, муъминнех воккхавер гучудаккхар дуьхьа, муъминат тӀехболчу заман чохь шаьш ялсамани чу боьлхий хууш, самукъана царна дӀачекхбевр бу, وحسرة الكافرين, тӀаккха уьш дохко бовлар, керстанех дохко бовлар, тӀаккха ва бохуш церан уьш дакъаза бовлар а, цара хуьлуш болуш болу эшам а, и хьагайтар ду хьуна боху. الحوض. قال الناظم رحمه الله: إيماننا بحوض خير الرسل. Дала элчанаш юкъахь уггар диканна вайтина волуш волчу элчан хьовз татоле ийман диллар حتم, чӀагӀдина ду-кх вайна тӀехь ваджиб долуш. كما قد جاءنا في النقل, накълехь, тӀаккха хьадисашкахьа и вайна хилар хьадарийтера, пайхамар хьовз. ينال شربا منه أقوام وفوا بعهدهم وقل يذاد من طغوا. ينال شربا منه أقوام وفوا. И мер ду хьуна чу чуьра цхьана наха. Мича наха мер ду? وفوا بعهدهم, шайн чӀагӀонаш элчане шаьш елла йолу, цуьнан суннатана тӀаьхьа баьззина, динехь нисбелла хилла болуш болчу наха. وقل, ахь алахь, يذاد, юхаветтар ву оцу хьовз татолах, من طغوا, Делан дин дозанаш лар ца деш, пайхамар суннатана тӀаьхьа ца бовлуш, галбевлларш буй, уьш юхабеттар бу боху. تعريفه, хьовдан таӀриф хӀун ду? قيل في تعريفه, и довзийтарехь аьлла: هو جسم, дегӀ ду иза. مخصوص, цхьа къаьстина долуш долу дегӀ ду иза, адамийн дегӀ бохург дац шуна иза, جسم, предмет. كبير, доккха а долуш, متسع, шуьйра а долуш, الجوانب, шен агӀонаш шуьйра а йолуш, يكون على الأرض المبدلة, хӀара латта Дала хуьйцур долуш ду, оцу латтехь хиндерг ду иза. Дала Къуръан чохь ма-аллара: يوم تبدل الأرض, Дала латта хуьйцучу дийнахь, غير الأرض والسماوات, хӀинца долуш долу латта, стигланаш долуш Дала кхечу кепара хуьйцур долуш ду. وبرزوا لله الواحد القهار, цхьаъ хилла волчу, массо а хӀуманна тӀехь тоьлла хилла волуш волчу АллахӀ Далла, тӀаккха уьш гучубевр бу уьш боху къематдийнахь. عندما يشتد الموقف بالناس, маьхьшарехь, мовкъифехь адам дӀахӀиттина хир ду, адам дукха хир ду, адам хьере хир ду, кӀордур ду царна, гатте хир бу уьш. يظهر الله سبحانه, цӀена сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала гучудоккхур ду, كرامة هذه الأمة, Мухьаммад пайхамар сий гучудоккхур ду Дала. Цуьнан дозалла, цуьнан карамат гучудоккхур ду. وخصائصها, кхечу умматаш делла а доцуш, къаьсттина вай пайхамар умматан делларш, и ниӀматаш, и караматаш гучудохур ду Дала. فتكون لرسولها الشفاعة العظمى. Оцу уммат элчан доккха хила долуш долу шафаӀат хир ду في إنهاء الموقف. Мовкъифехь адам барт ца хоттуш латтош дуй, хӀинца, хӀинца барт хотта бохуш, цхьаболчарна 50 эзар шаре дахлур ду-кх иза. Ойла еш оцу белхан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу мовкъифехь мел волчу бусулба волчунна, воцчунна барт хаттаре уьш дехьа бохуш, и шапаӀат цо массарна а дийр ду аьлла. ثم يكون أتباعه, пайхамарна тӀаьхьа баьзначу хир бу хьуна тӀаккха, أول من يمرون على الصراط, суртан тӀе тӀехула хьалха чекхбовла берш. ثم يخصهم الله سبحانه بخاصة أخرى, Дала къаьсттина кхечу хӀуманца хьакъастур бу уьш, يشربون منه, тӀаккха цу чуьра цара мер а долуш хи, فلا يظمؤون أبدا, цул тӀаьхьа цкъа а хьаглур боцуш. Иза ялсамани чуьра хьадалийна, тӀаккха хи ду-кх иза. Ковсар чуьра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, совгӀатанна маьхьшарехь умматехь, цуьнан уммата хи оьшучу меттиг ю и маьхьшарехь. Ялсамани чохь-м хьагвеллий, мацвеллий, я яа ма оьру яц, я хи мер дац, сакъерарна, самукъадаккхарна некъа тӀехь хир ду аьлла, ялсамани чохь долуш долу даар-малар. Амма маьхьшарехь адама хьагделла хир ду. Цундела хӀокху умматана тӀаккха Дала дика деш, циге пайхамар лерам беш, Ӏалайхиссалату вассалам, Ковсар чуьра хи дуьхьа далийна хир долуш. وورد في الصحيحين, Бухари, Муслим хьадисашкахь даьхкина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, элча ша аьлла хилар: حوضي مسيرة شهر. Баттахь некъ баллал оццул доккха ду шуна шен хьовз, аьлла цо. Говрахе дӀахецна баттахь некъ бича, мел гена некъ бийр бу цо. Оццул доккха ду шуна иза, аьлла. وزواياه سواء. АгӀонаш ший цуьнан цхьатерра ю боху. ХӀаъ, йистенаш. ماؤه أبيض من اللبن. цу чохь долуш долу хи шурал кӀай хир ду шуна. وريحه أطيب من المسك, миск Ӏатарел хаза хьожа йогӀуш хир ду шуна и хи. وكيزانه, цуьнан пхьегӀаш юй, и мала кечйина вахьехкина йолу, أكثر من نجوم السماء, стигалара седанел дукха хир ю шуна. من شرب منه, цуьнах и хи мел дерг, فلا يظمأ أبدا, цкъа а хьагалур ма вац цул тӀаьхьа. اللهم اسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. وهذا الحوض, и хьовз, بهذه الأوصاف, хӀокху куьцашца, من خصائص رسول الله صلى الله عليه وسلم, тоьлуш болу некъ, Делан элчанна, къаьсттина цунна Дала дина долуш долу, цхьанне пайхамарна а ца дина долуш долу дика ду хьуна иза боху. وقيل, алам аьлла, لكل نبي حوض, хьовз ду хӀора пайхамаран, يرده من آمن به, хьовз татол доцчу вогӀур ву цуьнца хӀора пайхамарца ийман диллинарг. كما ورد عن الحسن, тӀаккха مرفوعا, Хьасанера деана, цо пайхамаро элира аьлла: أن لكل نبي حوضا, хӀора пайхамаран шен хьовз ду аьлла. وهو قائم على حوضه, и пайхамар шен хьовзан уллехь дӀахӀоьттина хир ву. وبيده عصا, цуьнан керлахь Ӏаса хир ву, يدعو من عرف من أمته, шен умматах безачара хьавола хьо, хьавола хьо бохуш, шен Ӏасанца шен умматах болуш болу нах оцу хьовзана тӀелоьхкур бу цо. ألا وإنهم يتباهون أيهم أكثر تبعا. И пайхамарш дозалла деш хир бу шуна, ша-ша, тӀаккха шен-шен умматах болуш болу нах дукхах бу бохуш. وإني لأرجو أن أكون أكثرهم تبعا. Ша дог дохуш ву, тӀаккха массарел царел тӀаьхьабаьзнарш шен дукха хир бу аьлла, шен умматах. والأحاديث الواردة في الحوض كثيرة جدا. Хьовз хьокъехь даьхкина хьадисаш дуккха ду. تكاد تكون متواترة, таватур хьоле кхаьчна а долуш. Таватур хӀун ду вай? ما رواه جمع عن جمع تحيل العادة تواطؤهم على الكذب من بداية السند إلى منتهاه. Пайхамарера дуккха а йолчу асхьабийн тобано хьаэцна и хьадис. Асхьабашкара дуккха а йолчу тобано табиӀинаш хьаэцна, атбаӀу табиӀинашка хьаэцна, масала, Бухарис и хьадис цас, масала, шен жайнахь. Мутаватир ду иза. Адамийн Ӏадатехь хаза лийшаш нах бац уьш. Хаза нехан санна чӀогӀа хьадис ду иза, цунна инкарло йинарг динах ара а вер волуш. ТӀаккха: وكلها مجمعة, барт хилла ду хьуна и хьадисаш, على نسبة الحوض إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран хьовз ду аьлла. Цуьнга и диллина. وإن اختلفت في وصفه, хьадисаш башха девллехь а, оцу хьовзан куц хӀотторехь. فهي في بعض الروايات, цхьадолчу риваяташкахь уьш, أنه مسيرة شهر, цхьана баттахь некъ баллала оццул доккха ду иза боху. وفي البعض الآخر, цхьадолчу риваяташкахь, أنه مسيرة شهرين, шина баттахь некъ баллала ду аьлла. وبعضها, тӀаккха, مثل المسافة بين مكة وأيلة. ТӀаккха Шема, Ӏиракъ дозанехь и хадош йолу Айлат гӀаланний, Макканний юкъахь юкъаметтиг ю аьлла, оццул доккха ду иза аьлла. Айлат, مدينة في العراق. وقيل, аьлла, كالمسافة بين عدن وعمان. Ӏадан Йеменехь, Ӏумман, салтанат Ӏумман ю. Цаьршинна юкъахь йолуш меттиг ю. أو بين صنعاء والمدينة. СанӀа Йеменера гӀала ю, Мадинат вай пайхамар Мадинат ю. Оццула расстояние, оццул доккха ду иза аьлла. أو بين المدينة وبيت القدس. Я Мадинатаний, Къудсаний юкъахь йолуш йолу расстояние ю аьлла. والمقصود من كل ذلك, цунах лууш дерг хӀун ду? أنه واسع لحد كبير. Шуьйра ду-кх иза боху. Доккхачу барамехь, хаза нехан санна доккха ду хьуна иза боху. ولقد أدى هذا الاختلاف, хӀокху ихтилафо, тӀаккха кхачийна хьуна في صفة الحوض, оцу хьовзан сифатехь долуш долу и къовсам буй, ببعض المعتزلة إلى إنكاره. Цхьаболу муӀтазилаш буй, инкарло яре кхачийна-кх цо уьш. وأولوه, таъвил дина цара, بأنه نوع من رضوان الله ونعمه. Хьовза, иштта Дела реза хиларх хӀума цхьа хӀума ду-кх иза, цуьнан дакъа цхьа хӀума ду-кх иза. Цуьнан ниӀматех цхьа дакъа ду-кх иза аьлла цара. وليس هناك ما يمنع أن يكون رضوان الله بهذه الصورة التي وردت في الأحاديث. ТӀаккха оцу суртехь хьадийцина долуш долу, хьадисехь дийцина долуш долу куьцнаш дуй. Цу хьокъехь Дела ридван, Дела реза хилар бохуш дерг, и духатогӀуш, цу маьӀнехь хӀума а дац хьуна боху. وليس هناك أيضا ما يدعو إلى صرف وليس هناك ما يمنع أن يكون رضوان الله بهذه الصورة التي ورد في الأحاديث، وليس هناك أيضا ما يدعو إلى صرف هذه النصوص عن ظاهرها. ЗахӀир маьӀнера уьш дӀахьийзо, тӀаккха вай кхойкхуш цу тӀе ийзош цхьа а хӀума дац цунна боху, ما دامت الحقيقة ممكنة, хьакъикъи бакъдолуш долу маьӀна хила тарлуш мел ду. وهذا هو الحق, бакъдерг и ду хьуна. وهو رأي أهل السنة, суннат охӀлун раъю и ю хьуна, церан мнени и ю хьуна иза. أما مكانه, и долу меттиг, хьовз долу меттиг, فلم يرد في السنة الصحيحة تحديد له, цӀена бух болчу хьадисехь цуьнан тоьхна дазо дуй, хӀокху меттехь ю аьлла деана дац боху. وقد اختلفت الأقوال فيه, цу хьокъехь баш-баш дешнаш даьхкина. فهناك من يقول, олуш верг ву, إنه قبل الصراط, адам сиртан тӀай тӀе далале хьалха хир ду аьлла. ليشرب منه المؤمن, бусалба нах цу чуьра малар дуьхьа. بعد خروجهم من القبور عطاشا, кешнаш чуьра шаьш хьагбелла болуш арабевллачу хенахь, цара цу чуьра мер долуш, сиртан тӀай тӀе хьалабовлий. وفريق آخر, Ӏеламнех кхин цхьа тоба ю, يرى, шайна хеташ, أن موضعه, хьовз долу меттиг, بعد الصراط قبل الجنة, ялсамани чу вахале хьалха, сиртан тӀай тӀехула. Сайд Ӏали, цу тӀехь хӀун ду айдира-кх? Сиртан тӀай тӀехула ваьлча. Цу дехьа ялсамани, ялсамани кхаьчна цхьаболчу Ӏеламнаха, тӀаккха и хьовз ду боху. والناس في حاجة إلى الشرب منه في هذا الموضع. Сиртан тӀай тӀехула баьлча, адам хьагдала хир ма ду, хьаштоне хир ма ду боху хи маларе. لأنهم يقفون بعد الصراط. ТӀаккха уьш совцур болуш бу боху сиртан тӀай тӀехбевллачул тӀаьхьа, ليتحللوا من المظالم فيما بينهم. Адамаш юкъахь дуьнен чохь дина хилла долуш долу зенаш дуй, уьш хьанал деш, тӀаккха къинтӀера ваккхаш верг къинтӀера воккхуш, чӀир оьцучуьнгара чӀир оьцуш, Ӏамал дӀалуш, къинош схьаоьцуш, дӀалуш, схьалуш, анда разборка шу цигахь хир йолуш. Эццехь а хир ду аьлла и хьовд. وفريق ثالث, кхоалгӀа тоба ю Ӏеламнех, يرى, иштта шайна гуш хеташ, أن هناك حوضين لنبينا صلى الله عليه وسلم, ши хьовз ду аьлла. أحدهما قبل الصراط, цхьа хьовз сиратал хьалха ду, والآخر بعده, важа тӀехьа ду. ولا حرج على فضل الله, Делан диканна цхьа а гатто йо хӀума дац, и шиъ хилча вайгахь а ду-кх. وهذا الحوض يشرب منه المؤمنون, бусалба нах мер ду цу чуьра, муъмин нах. أما الكفار, керста нах, والمرتدون, динах арабевлларш, الذين, уьш бу уьш, أحدثوا, тӀаккха шайгара хӀумаш юкъа а даьхна, وغيروا, дин хийца а хийцина, وبدلوا, кхин хӀумаш юкъа а дохуш, тӀаккха بعده صلى الله عليه وسلم, элчанна тӀехь, فيطردون عنه, хьовзах эккхор бу уьш. فلا يشربون كما في الحديث الصحيح. Сахьихь долуш долчу хьадисехь далийтар, цу чуьра цара мер дац. وأما عصاة المؤمنين, муъмин нахах Ӏеса нах, فالصحيح, нийсох дерриг, أنهم يمنعون أولا عقابا لهم. Дуьххьара царна Ӏикъаб деш, Ӏазап деш юхатухур бу уьш боху, ثم يباح لهم الشرب منه, тӀаккха пурба лур ду царна боху цу чуьра малар. والحمد لله رب العالمين.